Wraz z wprowadzeniem nowego modelu Scania zmieniła również oznaczenia na kabinach. Wprowadziło to pewne zamieszanie i wątpliwości, które za chwilę, mamy nadzieję, zostaną rozwiane. Przede wszystkim przed pojawieniem się nowego modelu wszyscy szeptali o nowej piątce. Tymczasem pojawiła się nie piątka, ale R-ka. Przyczyna tego jest prosta. Scania obecnie przez cały czas pracuje nad ulepszaniem swoich produktów, a nowe rozwiązania technologiczne na bieżąco wprowadza w życie. Tym samym na zawsze znikło pojęcie generacji. Dotychczas oznaczenia modeli Scanii opierały się na pojemności silnika i numerze serii wspomnianej generacji. Na przykład symbol 114 mówił nam, że pojazd posiada silnik o pojemności 11 litrów i pochodzi z serii czwartej, notabene ostatniej przed pojawieniem się serii R. W czasie królowania serii drugiej i trzeciej na grillach Scanii pojawiły się dodatkowo literki oznaczające wytrzymałość podwozia M, H lub E. Zatem na grillu można było przeczytać na przykład 113M. W 1995 roku wraz z pojawieniem się serii czwartej znaczenie liter na grillu zmieniono. W miejsce wytrzymałości pojawiła się klasa podwozia L, D, C lub G, mówiąca nam, do jakich zadań transportowych jest przeznaczony dany pojazd. W nowej, tegorocznej serii pojazdów na przedniej atrapie znajduje się tylko oznaczenie typu kabiny P, R lub T i mocy silnika, do których dochodzi symbol V8 w pojazdach z silnikiem 16-litrowym. Jak to, spytacie? Nowa seria R, a na kabinach znajdują się litery P lub T? Litery te oznaczają typy kabin. Kabina P to nisko zamontowana kabina Scanii typu Forward Control, czyli z kierownicą przed przednią osią. Ten typ kabiny jest dostępny w wersji krótkiej, dziennej i 2 wersjach sypialnych. Ta kabina jest również podstawową konstrukcją kabin załogowych. R-ka to kabina typu Forward Control zamontowana wysoko. Kabina T to klasyczna kabina z wydłużonym przodem i płaską podłogą w całym wnętrzu. Zarówno kabina R, jak i T dostępne są w różnych wersjach dziennej, sypialnej, highline czy topline. Obok liter typu kabiny widnieją teraz moce silników od 230 do 580 koni mechanicznych. Oczywiście pojazdy posiadają jeszcze dodatkowe, bardziej dokładne oznaczenie, którego jednak nie umieszcza się już na atrapie chłodnicy. Z całego oznaczenia pojazdu można się jeszcze dowiedzieć, ile posiada osi i jakie napędy, jakie jest przeznaczenie pojazdu, czy służy do przewozów dystrybucyjnych, długodystansowych czy budowlanych, do jakiej klasy wytrzymałości należy podwozie oraz jaka jest wysokość ramy i typ zawieszenia. Najważniejsza jednak informacja do zapamiętania to taka, że nie ma i nie będzie 5. generacji Scanii. Koncern wprowadza zmiany do swych produktów w sposób ciągły. Ponadto samochody ciężarowe Scania są od wielu lat produkowane modułowo, to znaczy tak, aby z tych samych części można było budować różne pojazdy, przeznaczone do pracy w różnych warunkach i na wielu kontynentach.